Киһи дьиэлээх буоллаҕына хаххалаах буолар. Киһи дьиэлээх буоллаҕына эркиннээхпин диэн эрэнэр. Киһи дьиэлээх буоллаҕына үөрэҕиттэн, үлэтиттэн онно ыксыыр диэн этэн туран, үтүө күнүнэн! Бүгүн эһигини кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын 2015 сылтан саҕалаан 200-тэн тахса ыалы дьиэлээбит Саха дом тэрилтэни кытта. Уус Алдантан төрүттээх Владианна уонна Леонид Алексеевтар дьиэ кэргэттэрэ элбэх оҕолоох эдэр ыаллар. Кинилэр 2013 сылга ийэ хапытаалын туһанаары, саҥа дьиэни туттаары биригээдэ наймыласпыттар. Ол биригээдэлэрэ кэлэн оттон туппутун кэннэ элбэх кыһалҕаны көрсүбүттэр, онтон саҕыллан тахсан кинилэр бу тэрилтэни айан тутан таһаарбыттар. Хаталтан эҕэрдэ! Дьэрэ доҕоттор, биһиги манна бүгүн үс дьиэни көрүөхпүт. Ол курдук Саха дом бэйэтин илиитинэн, биригээдэтинэн, хамнаныытынан, сүүрүүтүнэн-көтүүтүнэн тутан таһаарбыт кэрэ дьиэлэрин гэр ыалдьыттыахпыт. Ол кэнниттэн хоторунан бу дьиэлэр үлэҕэ киириэхтэрэ уонна оттон биллэн турарын курдук хаһаайыттар төһө эрэ үөрэн малааһынныы олороллоро харахпар көстөр диэбит курдук ээ. Онон Леонид дьэ бу бастакы интервьюбутугар ыйытыахпын баҕарабын тоҕо бу дьиэ тутуутун бу бэйэ дьарыгар ол эбэтэр дьиэни тутуунан дьарыгырарга хананныҥ? 13-тэн уже дьиэҕэ заказ ылан саҕалаабытым. Уонна 2015 сыллаахха туох тэрилтэ арынарга анаммытым. Уонна толкуйдаан толкуйдаан баран Саха дом диэн ааты ылбытым. Бэйэтэ кэлбитэ дуу эбэтэр олох били хаха дьиэтин кытта Оттон толкуйдаан толкуйдаан хайда эрэ Саха дом диэн иҥнээн ылбыппыт. Ити баар дии. Көрдүгүт ол курдук Леонидтаах Владиана кэргэнэ эһэп Түөрт кыыс оҕолоохтор дии. Ол курдук кинилэр ол аата бу күн сиригэр аҕалбыт дьоллоруттан иэттэрэн бу маннык дьиэ тутуутунан дьарыгыран барбыттар эбит. Чэ уһуду киэҥи эппэккэ иккис дьиэҕэ эмиэ оттон халгы ыйыталаһан билсэн иһиэхпит билигин буолла бастакы дьиэҕэ киириэххэ. Дьэрэ доҕоттор, хабыс саҥа бастакы дьиэбитигэр киирэбит. Бу Доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрин дьиэлэрэ эбит. Ол курдук дыбииннан эмиэ ыланнар бу хаҥа дьиэҕэ малааһыннаары дьалар. Бу көрөҕүт олох панорамнай түннүк, сып-сырдык, олох буруус дьиэ. Уоннатан хас да хостоох эбит, киирэн көрүөххэ. Бу маннык. Кис хоһо бу маннык. Уонна үһүс хостоох. Үс хостоох диэн бат да. Уонна зал куукуна бииргэ турар диэбит курдук дии. Аха. Дьэ. Бу дьиэ размера хэттэ да уоннаах, перестройдаах били котельнай. Уонна холобур ипотека тутар дьиэлэрбитигэр тугун киллэрэбит. Коммуникация барытын киллэрэбит. Холобур уота, Система отопления уонна туох благоустройство. Благоустройствоҕа холобур стандартнай дьиэммитигэр ванна буолар. Душ. О, ванна. Онтон холобур душевой кабина болар буллаҕына онно биэхтэрин наада болар. Табии эбиллэр. Онно холобур бу раковина Холобур барда холбонор. Бу курдук. Уонна ити туохха турар былаах дии? Били бойлер дуу эбэтэр газ киэнэ дуу? Бу котельный. А, котельный. Котельный туохтара бар били. Емкость син уу емкость. А, Иккис дьиэҕэ кэллибит сөп. Бу республикаҕа биллэр ырыаһыт уол дьиэтэ. Онуоха мин көрдөхпүнэ акылаата барыта бетонунан оҥоһуллубут уонна профилированнай буруус көстөр. Ону кытта гарааһын эмиэ иһитэ туттуохтаах буола. Ол бу дьиэни хаһан аһаҕалаабыккытый үлэтин уонна хаһан туттараары сылдьаҕытый уонна оттон хайдах барда үлэ? Бу дьиэни биһиги ноябрьтан аҕалаабыппыт, били кыһыҥҥы тутуу. Уонна отделкатын холобур туохха оҥоһуллубута бу саас. Ээ дии. Очону туттардыгы хайа? Биһиги хоох пока туттарылла илик. Бу түннүктэри гэн пока пеналамакка тураллар. Били тымныы диэн пена үллүбэт, үллээбэт. Бааны холобуртаах турар. Онтун барытын көннөрөн Онтун барытын холобур арыт чаһылыйдаҕына пеналаан бараммыт уонна теплый пол оҥоһуллуохтаах. Онтубутун оҥоруохтаахпыт. Леонид, уонна били мин көрдөхпүнэ кэнники кэмҥэ дьон хайдара били табыгастааҕын көрөр буолан икки мэндиэмэннээн тутуоп буолаһатыр эбит эн этэҕин дии сылга икки эрэ икки мэндиэмэннээх көстө ону барыта биир этээстээхтэр диэн этэҕин дии. Аха, биһиэхэ оннук сылга иккиэн штука буолааччы. Уонна били икки этээстээҕи дьоннор туох дьон билээбэттэр эбит. Чисто утуйар тахаллар. Аа, оннук буолуон сөп. Практика көрдөрөннөр. Аха, уонна били кирилиэс оҥордохторуна били квадраттарын бүтэрэллэр. Аа, хэп хэп дии. Аха, ол иһин биир этээстээхтэр ордук элбэх. Биир этээстээхтэр быдан элбэхтэр. Хэп. Онотон бу холобура хастан билигин ол хатаска бараары сылдьабыт, бу билигин Хаталга үс дьиэни көрөн эрэбит, онотон үлүгэрдээх ити куоракка тутуллубут бааллар. Ол курдук хас биригээдэ үлэлиири уонна биригээдэҥ дьоно үксэ хахалар дуу, хаастаахтар дуу хайдахтарый? Биһиэхэ биригээдэбиттэн сезоҥҥа 4-5 биригээдэни үлэтээччибин. Барыта хахалар. Барыта холобур миинг таһасы дьоннор эдэр эдэр дьоннор дьэ булла кырдьаҕастар уохтар. Опыттаахтар. Опыттаахтар. Эп онтон ылан көрдөххө холобура били билигин тутааччы элбэх курдук мин көрдөхпүнэ эһэп. Уонна кистэл буолбатах, хорохтор буоллааны били элбэхтэ хатамматах, бу ититиитин кыайбатахтар, акылаатын хоччо тоһуохтук оҥорбуттар, дьиэбит хамныы турар игин диэн ыйытыктар туран кэлээччилэр, онуоха буоллаана эһиэхэ гарантия диэн баар дуо? Аха, биһиэхэ гарантия баар. 2 сыл гарантия биэрэбит туппут дьиэлэрбитигэр. Ол ол холуур 2 сыл иһигэр биһиги холуур көннөрөбүт. Үһүс дьиэҕэ кэллибит. Бу бүлүүлэр дьиэлэрэ үһэ. Ол курдук ыраах оройуонтан куоракка көһөр буоллахтарына, ол эбэтэр манна олохсуйардыы сананнахтарына манна кэлэн эмиэ туттараллар эбит. Көрүҥ эрэ. Салгыы биһиги Хатаска бардыбыт, э? Биир уһуктан биир уһукка диэри. Онотон олус үчүгэйдик бу билигин билиҥҥи кэмҥэ үлэлии сылдьар дьиэлэрин көрө истэ сылдьабыт. Уонна бу хаталы көрө-көрө хараҕым олох андаарар диэбит курдук. Бүтүй! Бэйэтэ туспа. Абыс саҥа дьиэлэрдээх. Дэриэбинэ буолан эрэрди көрүҥүдүй. Оскуола эрэ тутуллар диэн этэҕин дии ким? Оскуола тутуллар эбитэ буоллар дьэ манна бэйэтэ туспа дэриэбинэ буолуо этэ диэн отон Леонид этэр. Батта. Бу үлүгэрдээх дьиэ. Кэллибит. Уун кэҥээбит дии. Отой куоракка хилбэспит дии. Оннук курдук эбит көрүҥүрү. Айда чэчи. Хатаска кэллибит. Ол курдук Саха дом тэрилтэ аҥардас мас эрэ дьиэлэринэн муҥурдаммакка өссө маннык баараҕай таас дьиэлэри тутар. Хатаска үһүс дьиэбитигэр киирэн иһэбит, э? Ол курдук таас дьиэ көрөҕүппат да ити этэн аһарда бастаан мастан аҕалаан баран аны тааска бу маннык ылсаннар үлэлии хамныы сылдьаллар. Дьэ эрэ киирэн кэлэбит уонна отто баараҕай дьиэҕэ баар буолу түһэбит. Аһаа. Я с прошлом году начинали с работы Сахадом. Получается, его дом самому строил, вот как вот этот дом, в данный момент есть. До того строились Покровский тракт, Вилюйский тракт, вот на этом строили Сергелях Шаше, Хатынурах. Ну, уже, наверное, около 20 дом строили. Ну, по качеству стараемся сами лучше, и чтобы дом вечно стоял. Чтобы никакие трещины, никакие проблемы не были с хозяином, с проблем не были никаких. А сроки какие? Ну, сроки с каркас где-то 1,5 месяца, вот так. А по один год, первый год каркас, надо дом где-то 3 месяца больше стоять, и потом внутренняя отделочная работа. Раньше 3 месяца не должны быть. А Что? сколько людей у вас? У меня по-разному бывает. Бывает 20, бывает 15 каждый год. Ну, бывает и 30. Как получается, да? Да, так получается по факту. Сколько а почему вы именно выбрали Сахадом? Вот, предприятие? Потому что надежный, с ним лучше работать, приятно. И главное, чтобы обмана никаких нету. А вы давно, да, в Якутске? Да, давно в Якутске, где-то около 10 лет. Бу биһиги билигин кэлэн киирэн турарбыт холл диэн буолар. Киэҥ-куоҥ көрүҥ. Эп онтон буллаана бу хоссорго киирэбит. Бу 200-тэн тахха квадратный метрэ. Бу маннык иэннээх дьиэни эмиэ тутан дьэндэтэн таһаараллар онон эһэбээҕит ыраһанааҕытынан тугу ойуулаан көрбүккүтүнэн бу маннык. Үрдээх дии. Аҥардас маһынан эрэ муҥурдаммакка маннык тааһынан эмиэ билигин хаха ыала үксэ туруулаһан туран туттар буолла була бу. Уонна бу манна еще бай кыргыттарга аналлаах гардеробнай бу. Хайыһах 200-тэн тахха хаҥа дьиэни оҥорон дьон дьолун биллэххит эһиги батта һэ уонна отон осанан бу эһиги саха дуом тэриттэҕит атын тутуу тэрилтэлэртэн туу орутлааҕый Биһиги холобур туохчин былырыҥааҥҥа иллэрэ аһыллааҥҥы диэри чисто брус диэлэр тутар этибит. Онтон былырыҥҥыттан профилированнай, клеенай, сип-панельнай дьиэлэри, холу сип-панельнай гаражтары уонна былырыҥҥыттан бу таас силэр тутарга санаммыппыт. Ити көрдүм ээ. Баараҕай тутун уонна хайдара били хаха уолаттара тааһы туталлара ыарахаттардаах курдук буолааччы. Дьи ото били маһы ыллатар буоллахтарына тааска эмиэ ылсыбыкка интэриэһинэйбит ээ. Уонна отон хүрүнэ диэн кини эмиэ элбэх үлэһиттэрдээх эбит, атын даҕаны холору бу манна хаачыстыбалаахтык үлэлиир үлэһиттэр бу эйгэҕэ бааллар эбит диэн көрдүм. Ээ бу уонна холобура эһиги чэпчэтии оҥороҕут дуу, хайдах үлэлэһэҕитий уонна баҕар эн тэрилтэҕэр эмиэ ураты баҕайы холор биһи атын тэрилтэ гымматын маны оҥоробут диэн этиилэрдээххин дуу? Биһиги социальнай холобур туох многодетнайдарга, пенсионердарга ген туох чэпчэтии оҥоробут. Холобур 2% оҥоробут. Дии. От цены дома. Уонна? Уонна туох диэххэ сөбүй? Тугу оҥоробут? Вынос точек оҥорон биэрэбит. Холобур, инникки түбэһэ дьууппут. Холобур, хаһаайыттар этэллэр, бу биһиги учаастакпыт бу мантан саҕаланар. Тутан, бу манна тутуохха сөп били мээрэйдииллэр була бэйэлэрэ. Ол мээрэйдээбит туохтара кэлэн тутабыт. Ону иллэрээ сыл биир дьэ холобур 5 миэтэрэ тэйиэхтээхин красная зонаттан. Ону 5 миэтэрэ тэйбиппит. Онтон чокку туруораары гыммыттара туох буолан хаалбыт этэ. 4 миэтэрэ тэйиллэн хаалбыт этэ. Очо онтун эмиэ бардын хааччынаҕа тэһи көрөн. Он ол иһин че вынос точек отон быйылгыттан хайыхпытын баҕардыбыт. Ота кадастровая кытта үллэһэн диэн буолар да? Да, да, да. Аха. Уонна биир эһэҥэрдим хэп ити төһөтүн да иһин хаталтан хатаска диэри айаннаан тиийэн кэлэн иһэҥҥи кэпсэтиһэҕин ба киһин кытта. Ону хас биирдии дьиэҕэ хэп олус үчүгэй бэлэхтэр оҥорор эбит ээ. Ону холоро туох бэлэхтэр оҥороҕо диэн Аха, биһи тон бэлэхтэри диэн урут оҥорбот этим. Аха, дьэрэ. Оттон былырыын туох биэртэлээбиппит били кыра бириэмэ иһигэр холобур заказтаабыт дьоҥҥо гараж тугун комплегын биэрбиппит. Ээ, сөп. Хөп аҕыйах хох аан ботох тух истиэнэтин. Ээ, истиэнэтин. Ээ, каркас сип панель. Онтон быйылгыттан че ковканан дьарыктанан эрэбит. Ону быйыл холобур билигин заказ түһэрсибит дьоҥҥо биһиги Кованай ворота бэлэхтиибит. Аһаа, көрдүм. Ити ковка, ол эбэтэр оттон оһуордаан, мандардаан бэйэлэрин холоро баҕаларынан ол кэнниттэн ол холобура боруота улахан боруота вот да ону бэлэх унааппа. Эп онтун бэйэтэ икки үүнэйин тыһынча буолар батта. Онну курдук буолар. Онтон кэлин халгыы эйиэхэ акаастыахпын баардаппын ол акаастыыбын. Акаастыгын аха. Эп тоҕо. Чэ уонна хайдыы төрүтүгэр тугу көрөҕүн, Леонид? Биһи сайдыыбытын туох таас дьиэлэри, мас дьиэлэри бар, отон уопсайынан дьиэни барытын тутуохпутун баҕарабыт. Ханнык баар материалтан? Ханнык баҕар материалтан. Холобур, урут ыйыталлар этэ, холобур, таас дьиэни тутаҕын дуо дииллэр этэ. Хоох туппаппын диир этим, ол иһин атын тэрилтэҕэ дальше күрдьүү баран хаалаллар этэ. Ол иһин отон таас дьиэни элбэтиэхпин баҕарабыт. Хэп өссө биир астык көрүүлэрдээххит ол курдук киирдим даҕаны олордум диэбиккэ дылы тэлгэһэм эмиэ барыта көрүөлэнэн хаһаалынан диэбит курдук ото оннук перспективалаах үлэлиигит биһиги. Биһи оннук перспективалаах үлэлиибит. Холобур, олбуору диэн биһи оҥорбуппут ыраатта үс-түөрт сыл буолла. Холобур, олбуордарын оҥорон биэрээччибит. Даже туалеттарын оҥорон биэрээччибит. Ону холобур билигин барытын ипотекаҕа киллэриэхпитин баҕарабыт. Холобур, күрүөтэ, ол ворота калитка, дьиэтэ, холобур, наада буоллаҕына таһырдьааҥҥы туалета диэбит курдук. Оччо төлөөт, биирдэ төлөөтүм даҕаны киирэн олордум диэбит курдук. Оннук курдук. Хэп. Тоҕо саха дуому бу мин көрөөччүм талыахтааҕый? Тоҕо диэтэргин туох биһиэхэ холобур туппут дьоммут аймахтара игин туттарааччылар. Оттон туох үчүгэй диэннэр туттараллара буолар. Оннук холобурдар элбэхтэр эбит дии. Элбэхтэр Чэ оннотон хаха дьоно буолар быһыытынан биһи били үөрэ-көтө бу маннык харгылаах үлэни оҥоро сылдьаргытыттан уонна дьиэ кэргэннэн бу Владиана кэннибитигэр турар хэп камера кэннигэр уонна олус диэн онну маннык көрүҥ инник көрүҥ диэн сүбэлээн-амалаан биэрэр кэргэни оттон үчүгэй этэн-тыынан сүбэлиирэ даҕаны элбэҕэтэр дии. Ол курдук дьиэ кэргэттэр элбэх оҕолоох буоланнар бу маннык кэккэ кыһалҕаны көрсөннөр бу маннык үлэлэрин харгылаан тахсан кэлбиттэрэ элбэҕэ этэ. Хатаска киириигэ Каландрашвили уулуссаҕа киирээти кытта бу Саха дом баазата тэриллэн үлэлээри бэлэмнэнэр. Ол курдук манна эһиги кэлэҥҥит хакаас оҥоруоххутун сөп, ол эбэтэр үлэлэрин көрүөххүтүн сөп, билсиэххитин сөп. Дьэ бу курдук харгылаахтык үлэлии-хамныы олороллор. Сахадом бу автовокзал аттыгар турар Октябрьский диэн атыы эргиэн киинигэр баар һэ. Билигин онно киириэхпит. Үһүс мэндиэмэҥҥэ таҕыстыбыт. Ол курдук үһүс хоско бу Сахадом кэскиллээхтик үлэлии олорон көрүөхчэ. Киириэххэ. Үтүө күннээн! Офиспытыгар кэлэн турабыт. Бу манна биһиги клиеннэри ыҥыраммыт көрсөбүт, консультациялыыбыт уонна сөбүлэстэхтэринэ договор түһэрсэммит үлэбитин хаҕалыыбыт. Оны ханнык ипотека ең боппуруоһугар Ипотека боппуруоһугар билигин биһиги Алмаас эргиэн бааны кытта үлэлиибит, Сбербанк, Альфа-банк, Россельхозбанк уонна билигин Дом РФ диэҥҥэ заявка биэрбиппит, онтуйбутун кэтэһэ сылдьабыт. Уонна туох Өссө бааза миэтэринэн аатыт Биһиги бу Хатаска бааза тутта сылдьабыт. Оттон көрдөрүү дьиэтэ оҥорбуппут. Били клиеннэри көрөллөрүн курдук. Дьэ бу курдук Саха дом Саха сирин элбэх ыалын дьиэлээн, малааһын үөрүүтүн, олох дьолун бэлэхтээтэҕэ. Аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.